mais go ke buzlei nang na bagai kaisa narmani duita narakha ta kaisa ke khagai khibuka khalini bagai ganglani kaisa rok khabini royong sasawi komake khondirmani belaino nukjago nathai belaino kaham abo kaham no hini mano tamma kisa koikhebo belaino thayo gangla rok kwati manjakhe blai rok sak thaman bisi nukjago yaphang sogo bisi bak aboni ya gulas gangla kami bese robo tomato rok phantom mukhai kaimano amai keno kisa misa pusaraji mano nandi tomato robo tabo pelai ke kam ke thai tongo bisibak gangla rok man ko mahano yaphang sogui thanai yaphang ro sogui hoithango bisibui yaphang erpor aste aste bo sogui bini blai rok maike hoisi thanai nokana tai blai rok omake yongsa mani nukjaknai obo yong sajak thumui jangka